Se riint samplaí gan himachtaí a reachtanmuid le hábhlí an nuas I gcóir le meitheal na bríomhaidí bhunscoilíní Gaeltachta an limistéir seo. I dteiseach chuirmuid líon ra oibre agus cumarsáide bon adrin. Gus is dóigh bhfuil táhacht leis an líon ra seo chun ólas a riint, deisiní a phlé, agus nóche comhoibriú a chothú adrin. An dara rud mór a rinnemuid ná chuirmuid chlár nua óráníochta an seannos bon. A bhuíochas le muoinú ó ealaí na Gaeltachta agus go leor comhoibrithe idir muidí agus scoilíní Gaeltachta an cheantairs. Agus bhí breis agus 800 páiste as 7 monscoil éagsúil páirteach sa glár go dtí seo, curú tús leis an glár seo bliain óchain gus sé gal raia I gcónaí. Agus anra Rud mór eile beidir atá déantaí I gcóir le scoilíní Gaeltachta an limistéir, chuir Gaeilge iris chlár nua sláinte agus aclaíochta fáil go scoilíní Gaeltachta an limistéir marathon na báistí agus cóthógra seo idir Ifigí Pleanála Teangaí agus Marathon Kids Ireland agus chhlach os cían 100 páiste as 5 bhunscoil éagsúil páirt sa glár 8 seachtainna seo in Eris. Ag go deireadh ar fad bhronn Gaeilge iris tíléine agus bon chuile fáiste a chríochnaí an dúchláin. Ní mór do rá go bhfuil muid isú le chlár aclaíochta eile a ógurt ribhéirú na scoil bhliain seo, agus I ríist agus muid isú le gcónaí le bheith taú le hobar na scoilíní Gaeltachta an taobh se tíre. Ribh sriantaí COVID-19 deagraí muid a mhór hecht le chéalaí go scoláirí a scoilíní Gaeltachta éagsúla an seo in Iarthuaisceart Mhaigh. Bhí an chéad ceann GD scoláirí as ranga 5 agus a 6, an spruc a bhí leis an lá áirithe seo ná iad thuirt le chéalaí agus chuir leis an sóisialú in Gaeilge atarthab. Reachtáil muid lá spórt agus sprí goláiste isce atá suite sa limistéir. Bhí an darateach le chéalaí GD scoláirí as rang na 3 agus 4, hanig muid le chéalaí an áit lárnach an ad ealaíne in méile wisid agus leag muid amach cearlan in stáisiún éagsúla agus chuirmuid scoláirí as scoilíní difráiltí ag obair le chéalaí in grúpaí beige. So mar shampla bhí cearlanna ealaíne, damsa, scileanní drámaíochta, bhí breig chuairt an chomaith agus scileanní radio bhain siad an témas na scileanní radio. Agus I ríist deise bhí an teach le chéalaí agus chuir leis an gomarsáid leis an górá agus leis an sóisialú in Gaeilge idir scoláirí as scoilíní Gaeltachta éagsúla. Sinné is dóilm beidir blaise gan obair atá déantaí I gcóir le príomhaidí bhunscoilíní Gaeltachta an limistéir.